berikutnya Nyonya Cek Daus. Silakan. Tahu dah. Apa? Kamu situ, Bu, aku situ. Tahu. Ya, kenapa, Pak? Dok, aku, Kak, nak ngubati biniku. Biniku, Kak, pekak. Tidak ubat. Oh, jadi gini, nanti Bapak tes pendengaran ke istri Bapak, itu jaraknya 6 meter, 5 meter, sampai paling dekat ke telinga istri Bapak. Jadi itu, Dok. Oh, terima kasih. Dah lah, ubat. Oh, jadilah itu, Dok. Terima kasih, Dok. Ada, ya. Biniku kak. Ape pekak nian, ape idak, dia kak. Bu. Oi. Masak suwe, Bu? Kali ayam. Ji dokter tadi 6 meter. Nanti Bapak tes pendengaran ke istri Bapak, itu jaraknya 6 meter, 5 meter, sampai paling dekat. Nanti. Bu, masak suwe. Pas 6 ya, Kak. Bu. Oi. Masak suwe, Bu. Eh, ayam. 5 meter. Bu, masak suwe. Dari ayam. Kedengaran. 4 meter. Bu. Masak suwe, Bu. Dari ayam. Bu, masak suwe, Bu. Dari ayam. Dak kedengaran ni. Bu, masak suwe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lah pulang mulai ku jawab. Masak kari ayam, masak kari ayam. Masak kari ayam. Lah pekak, penyelakit pule. Eh, cak mano, Cek? Apo, Ko? Yalah, semester akhir kito ni. Duit katek. Iyo, Ko. Yang buku itu. Boleh dak fotokopi di budak, eh? Dak tepikir lagi, Cek, di buku cak ini nah. Lapar, Cek. Iyo. Lo kak makan dulu, Cek, kagek dulu, Cek. Anu gas naik pulo, Ko. Aku terpakso makan nasi bungkus. Kamu belum pulo bayar kos. Iyo, samo bae. Nah, Cek. Duit, Cek. Aku dulu, Ko. Cek, dah, Cek, Cek. Aku dulu, Ko. Tapi jangan lebih banyak, Cek. Bukan masalah banyak, siapa dulu? Tidak, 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 Cek. Punya aku ni, Cek. Kau ni sudah kita usip, eh? Janganlah aku, pokoknya punya aku ni, Cek. Dah, dah, usip dulu, bae. Adil kau ni. Daripada main ini kan kita tak tahu siapa yang duluan ni, Cak. Kau dak ngaku. Iya, nih, siapa yang menang apa yang kalah? Hah? Yang menang apa yang kalah dapat duitnya? Yang menang kami. Ya sudah. Nah, aku yang menang. Ah, kalah aku dah. Cek, dah aku lah, Cek, duit aku, Cek. Ah, Cek, Cek. Bela kau, Pak. Makan 20.000. Dak jadi makan gitu. Ah, nonton Pal TV ni, layak mantap ini. Ha, Pal TV memang punyo kito. Lagu apo ini? Oi, lagu budak mudo ni apo ngerti? Coba. Nah, mano remote-nyo ini? Lah, kan banyak remote TV ni. TV sikok remote tigo. Ah, dah, dah, dah. Ya Allah. Ai, ngecek dulu. Ngecek BBM, siapo tahu bisnis kito sudah cair galo. Ah, bisnis yang se-M cair. Oh, tinggal nunggu. Ah, sip. Ah, malet. Ah, baca majalah. Baca majalah dulu, ado berita apo? Oh, ado pameran berlian di Singapura. Ha, harus pergi minta rewangi papi. Minggu depan, jangan tidak. Ah, papi beli kebaya jam ini. Jugo ado lapisan berlian. Oh, kagek jugo dibeli untuk papi pengaji tigo. Ah, tengok taman be. Di luar panas, silau. Pakai kacamata. Na, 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 na. Ah, hey! Hello, Jos. How are you today? Sosisnya masih banyak? Oh, masih banyak. Ya, Jos. Ya. Ah. Oh, tanamanku. Hah? Apo cak agak layu ini? Apo dio gawe Mila ini? Pecak idak disiramnyo ini. Nah, selesai Mila ni. Mila! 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 Oi, ngapo nyonya? Ya Allah Tuhan, di komplek ini nyonya, jangan. Oh, jingok aku dari kau. Kari ayam dimasak. Masak kari ayam memang tugas kau. Tugas aku kari makan. Jingok kembang aku, jingok Mila layu galo dak tau siram, ye. Ya Allah, lah nyonya, ini kan musim hujan, kan nak nyiram kembang terus. Eh, kau pacak nyari alasan, eh, musim hujan, eh. Apo dak katek payung di rumah? Bepayung, eh, hujan banyu, bukan hujan batu. Taunyo aku kembang ni disiram galo, ngerti dak kau? Hah? Siram, siram. Yo, nyonya. Dingin Mila hujan. Nah, Mila kan pacak kau nyiram kembang bepayung men hujan. Nak diajari nian gawe-gawe mak itu. Eh, untung nyonya kau ni cerdas. Nyonya Mila. Ah, subur kembang. Alangke lemak makan, oh. Tapi lebih lemaknyo ini ni, makan dengan wong rumah tulah. Nah, dah lah, bungkus bae ni. Cek! Oi, Cek! Oi! Cek! Oi! Iya. Ya, ya, ya. Ada yang kurang? Ai, habiskan. Habis, oi, Cek. Lemak tak masaknya? Lemak nian, Cek. Lemak ya masaknya? Lemak nian. Mampir terus di sini, ya. Iyo. Ada yang kurang apa lagi? Ada, Cek. Tapi itulah, Cek. Ya? Ini nih untuk wong rumah. Bungkus? Iyo. Oh, bungkus boleh. Bungkus. Bungkus nasi apa? Nasi ayam bae sikok. Nasi ayam sikok. Iyo. Baik, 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 baik. Nasi ayam, siap, siap. Nasi ayam, ya. Tapi pisah, Cek, nasi dengan ayam tu. Dipisah nasi dengan ayam? Iyo. Iyo. Ngapa dipisah? Yo, kagek habis nasi dilantak ayam.